Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Ki Bahaïing hasam jang wei rong ba, ubalaja na la Ïing la kumbalay Bnai menta. Kilaray ban amwat chu yung niu Bahaïing jongki. Henry kin abaj hadu ba unda Wanphai hi shala Ïing. Namar kidon kejingeng. Kebas kem ba uniu khun bat upara uhaman jongki un sawan Wanphai Ïing Biang hakawi kesngi. Yakani la penpau hakabat CCTV daki Bahaïing hasam jong Richardson Malngiang arp khandai snam karta ubalaja na la Ïing nadu ka khatwai trek ubnai jileu mentau snam arajar arpo ukhon jong ka kong Memorial Malngiang basang basa halom pongdeng sok lang. Kan ki Bahaïing ki kur ki takhna ki bat ki kur ki nagabalang kasnong la tu I bai tu I mai te bai yang bai itia hasat te bai tu te mi kan san ngaya wan ukhai gini melim cha boy cha ni cha umnyam cha ti sepo long mai ti sepo umdun la wat chim saumel kini bro ko bai la wat ukhai tang kini ki jowai kini sora te kini wat stu te wa ajna ashu apa ajim te ki brio perlok tu kan da ki yo ite ki san mo kini arab lang ni tu idan sinaro ni po shaban po sinaro pat ki brio mungkin ka bayo ikin bat na kini arab mo inget be dang dan hi dan sing stam di brio bakhlan ni tu tang tu si men miat ni me yang bai ut chu ut balong ta ki brio ta ki lawan amta ite ki brio ban tiang batiang amta mi dan be jing kermen ba kenduk ban sawan Wanphai ma yem nget hira ba dan syu ta nget be dang dan ba nget di dan senaro bin sawan Wanphai hing pa ki brio ba I na sabar ni posisyon sa ki brio na senaro bikin ai lang ka jingarap mo penyalam Wanphai nak sila Ïing. Namar imnang hira ban nyan mobile ban kran na hiri rumah ban kran ketin ni nak ketin kasih. Tu bah ibaja ide kunum janga. Ija nadu Bnai Jun deh. Karena tarik karwai tarik posting demi entah Hadien kata ngilai awat nut bar kat jenis nong Laimer upor Shillong saat mulai setai sadam side dari mulai awat bar kat entah Shillong tu dong like suri jaka bingli wat mah si Bnai Lynti nadu stem hadu janmien untuk ngewat baik te Hadien kinong wat dunan kilaya be kam jam na jang kin ma suwan pepsi pep men irap ni wat lang te Hadien na ay po ikot kubor into batisi ru tipol na adam ay lawan kilina iya tam tai ila dan pedom Bnai menta be aja na du Bnai Jun te ija tementa thai la dan sau Bnai into ajan dap sau Bnai karwi tarik deh ja karwi tarik thai ni Bnai menta karwi tarik in sadap sau Bnai tementa pidang pertengahan ban buat ni persang hi dengan lit seni stay untuk perbalik belai seni stay persang hi be wat banyak pe seni stay jika wat ni lit hi teng dah lapor hi bar kan Bahaïing ya mi hi ban lit wat stu teman dengan Khmih Lynti hi ban nap be ban ya teng nak liang jeng haru kerpat hi pai ba baro mana ini no dewi ini kunum jangan Richardson Malngiang devi dah kisah nombor semua pentip lang, but mina air phone number mina air phone number jeng, tapi pentip lang semua ini sang. Wat ni baru kasi Bahaïing ti wat kiwan kin ba national ti Bahaïing kiaw kiwan, tena so yang kiwan ya pun ba jeng wat ti la ya don kemut nyungut proud group ya don baik man kasi ba limit lal kajong hani umyam ani laimer mau keluar kini time upor Shillong tu mulai cura lai wat lu bar khai hain seti samulai mau tawar lewat dangi lap
kini jing tip ru tu ki bayak brio sono ru ngeli mi hilala di haki khom ru la pentip baik ikhom ru kili mi mangina kaliang ni Bahaïing ru gili wat baik ma Hadien katu ka jing wat jing ru gimla tang iwi dak kishen baret ru te ngiru imla sur ban liwat ngiru ni sula abai bon wanhi ni sibu tang ka jing dua hi yang par ka isi para gitu gi hapin si dengan ni baru kayak gini si kenum tu ni bu jing dua hi bu dan sana ru Wanphai bet dan masuk dalam jing bah tang tahi ke pa bisa bu tang ka jing kemen dengan let sana stay dengan traditional ru ban lap kan ban iu ban jalan masih tang ta kadang mari baik baik ni no de fi Ïing tu kunum janga Richard san Malngiang isi kat sadam ke si kat sin sadam Malngiang Keteng sah jeng di Richard san Malngiang. Film mana dah yak kuno jeng tim sama penting.